Bus immigration vin bote moun nan Euphoria. Jeudi an. Bus immigration vin bote bon haïtien nan Euphoria. Meni yo vin bote bon haïtien nan Euphoria sans pile parlant pile k'ap fait là. Mais immigration débarqué devant Euphoria, immigration bote bon haïtien devant Euphoria là. Assoya. Mais problème haïtien dans ce domaine. Mais immigration vient dans Euphoria là, mais yo là, immigration vient dans Euphoria, yo ferme Euphoria, yo prend pile haïtien. Immigration vient, yo prend pile haïtien bon ici là. Les 11h. Look, this is the immigration here in Santo Domingo, guys. This is immigration in Santo Domingo. Look, we at the club right now. They're here in front of Euphoria. This is immigration